Doa malam. Ya Bapa, aku bersyukur Engkau telah mengabulkan doaku, melancarkan dan mewujudkan rencana serta harapan dalam hidupku. Dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus, amin. Ya Bapa, benteng kekuatanku, cakrawala mulai bersalut gulita, malam telah larut. Kuaturkan puji syukur kehadiratmu atas kesempatan yang kulintasi di sepanjang hari ini. Kini, aku akan melepas kepadatan aktivitas hari ini. Ya Bapa yang Maha Kasih, tak henti-hentinya aku bersyukur karena Engkau telah mengabulkan doa-doaku, melancarkan dan mewujudkan rencana serta harapan dalam hidupku. Namun, ya Bapa, aku masih lalai akan kasih-Mu padaku. Ya Bapa Maha Pengampun, tuntunlah aku dalam padang hijau pengampunan. Berkenanlah Engkau mengampuni dosa-dosaku. Ya Bapa, ampunilah aku yang rapuh dan mudah jatuh dalam lembah kesalahan dan dosa. Allah yang Maha Rahim, aku menyesal atas dosa-dosaku. Aku sungguh patut Engkau hukum, terutama karena aku telah tidak setia kepada Engkau yang Maha Pengasih dan Maha Baik bagiku. Aku benci akan segala dosaku dan berjanji dengan pertolongan rahmat-Mu hendak memperbaiki hidupku dan tidak akan berbuat dosa lagi. Allah yang Maha Murah, ampunilah aku orang berdosa. Ya Bapa Surgawi, ajarilah aku untuk meletakkan semua doa, keinginan, dan harapanku ke dalam penyelenggaraan-Mu. Aku bersyukur padamu, Engkau telah menjawab dan mengabulkan doa-doaku seturut kehendak-Mu. Ya Bapa yang Maha Kasih, aku bersyukur Engkau telah mengabulkan doa-doaku, melancarkan dan mewujudkan rencana serta harapan dalam hidupku. Ya Bapa, semoga aku dapat mewartakan kebaikan-Mu bagi sesamaku yang bertekun dalam doa. Ya Bapa sumber kebaikan, semoga melalui doa, harapan, cita-cita, dan keinginan yang Engkau kabulkan ini mendekatkan aku padamu. Semoga aku senantiasa memuji, memuliakan, dan meluhurkan nama-Mu dalam segala peristiwa. Ya Bapa yang Maha Kasih, semoga Engkau menyadarkan aku bahwa Engkau adalah satu-satunya sumber hidup dan doaku. Singkirkanlah segala hal yang akan membengkokkan pikiran, perasaan, dan kehendakku yang dapat menjauhkan aku dari-Mu. Ya Bapa yang Maha Kasih, ku ingin meluruhkan penat dalam lelapku. Semoga tidurku pulas, sehingga aku bisa menghimpun energi baru guna beraktivitas esok. Semoga hidupku senantiasa seturut kehendak-Mu. Yesus pelindung kami, kami serahkan istirahat malam ini dalam kuasa-Mu. Lindungilah, jagalah,
dan berkatilah istirahat kami malam ini, sehingga kami aman dalam penjagaan-Mu. Demi Kristus Tuhan dan pengantara kami. Amin. Bapa kami yang ada di surga, dimuliakanlah nama-Mu, datanglah kerajaan-Mu, jadilah kehendak-Mu di atas bumi seperti di dalam surga. Berilah kami rezeki pada hari ini, dan ampunilah kesalahan kami, seperti kami pun mengampuni yang bersalah kepada kami. Dan janganlah masukkan kami ke dalam pencobaan, tetapi bebaskanlah kami dari yang jahat. Amin. Salam Maria, penuh rahmat Tuhan sertamu. Terpujilah engkau di antara wanita, dan terpujilah buah tubuhmu, Yesus. Santa Maria, Bunda Allah, doakanlah kami yang berdosa ini, sekarang dan waktu kami mati. Amin. Salam Yusuf, pria yang tulus, mempelai murni Maria, ayah Mesias keturunan Daud. Terpujilah engkau di antara pria, dan terpujilah Yesus Putra Allah yang dipercayakan kepadamu. Santo Yusuf, pelindung gereja semesta, lindungilah keluarga-keluarga kami dalam damai dan rahmat ilahi, dan dampingilah kami pada waktu kami mati. Amin. Muliaan kepada Bapa dan Putera dan Roh Kudus, seperti pada permulaan, sekarang, selalu, dan sepanjang segala abad. Amin. Terpujilah nama Yesus, Maria, dan Yosef, sekarang dan selama-lamanya. Amin. Marilah kita mohon berkat Tuhan sebelum istirahat. Semoga Tuhan beserta kita, sekarang dan selama-lamanya. Istirahat kita pada malam hari ini senantiasa dijaga, dilindungi, dan diberkati oleh Allah yang Maha Kuasa. Dalam nama Bapa dan Putera dan Roh Kudus. Amin. Selamat istirahat dalam perlindungan malaikat. Salam dan doa Justinus Djuadi, FIC.